asi nene ƒe ame yi le dɔ lém ŋuti. Merci de ce que tu l'as déjà fait. Akpe be nèwɔe vɔ xoxo. Merci de ce que tu as rétabli son intestin. Akpe be nèɖɔ eƒe adzɔfitowo ɖo. Intestin, s'il vous plaît. Akpe be nèɖɔ eƒe dɔnkaviwo ɖo. Akpe na wò. Merci, papa. Akpe na wò, Nous fofo. sommes à l'écoute. Míele to dzi. Parle. Ƒo nu. Encourage tes enfants ce matin. Do ŋusẽ viwo le ŋde ya. Amen. Amen. Nous pouvons nous asseoir. Míate ma nɔ anyi faa. Amen. Amen. Dis à quelqu'un qui est à côté de toi, Gblɔ na nɔviwo yi le axadzi na wò bena dis-lui que toi aussi tu as raison. Be wò hã tɔ wòadzɔ. Dis-lui, toi aussi tu as raison. Gblɔ nɛ be wò hã tɔ wòa megblẽ o. Alléluia. Amen. C'est dit. Egblɔe nɛa. Ok. Mais voyons ce que Dieu dit. Vɔ míakpɔ nu yi Mawu gblɔ. Il a raison, hein. Etɔ dzɔ me nenema ya. Il a aussi raison. Ye hã etɔ dzɔe. Mais qu'est-ce que Dieu dit? Gake nya kae Mawu agblɔ? Matthieu 19, 6 nous dit ceci. Je ne suis pas encore dans le message, hein. Mateo 18 kpukpui amadea nyemekpɔ le Mawu nya me haɖe Je ne o. suis pas encore dans le message. Matthieu 19, 6, s'il vous plaît. Vous avez vu? Ya. Ouais. Mateo 18 kpukpui amade exlẽ bena nenem bena tso esia dzi yina la womeganye ame eve o negbe ŋutilã ɖeka ko. Azɔ nu si ke Mawu bla la ame magama eme o. Amen. Matthieu 19, verset 6 nous dit ceci. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. L'homme donc ne sépare pas. Joint. Alléluia. Amen. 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 Bien-aimé, Lɔlɔ̃tɔwo, il y a un foyer qui est au bord de divorce. Ƒome ɖe li yi madidi oa woaklã. Amen. Mais ce que le Seigneur dit ce matin à ce couple, Gake enu yi Aƒetɔ le gblɔ na ƒome ma le ŋdi ya. il dit que ce que lui, il a scellé là, Ele gblɔ be nu yi ye ya ye bla la que personne ne sépare. Be ame aɖeke megama eme o. L'homme et la femme, vous avez tous deux raisons. Ŋutsua, nyɔnua tsã mia katã miatɔ dzɔ. Mais revenez à la parole de Dieu. Gake mietrɔ va Mawu ƒe nya gbɔ. Ce que vous voulez faire, Enu yi miedzi la wɔ ya. vous allez vous faire du mal, Miawɔ nu veve mia ɖokui. Seulement à vous-même, Menye mia ŋutɔ ɖeɖe ko o. mais à vos enfants Mia viwo hã wole eme. Et à vos générations Kple aussi. miaƒe dzidzimeviwo siaa. Alléluia. Ce mariage même là, nous l'avons fait seulement à la maison, seulement le pasteur était là, seulement c'est pas, tout le monde n'était pas. Agblɔ nam be miabe alɔlelea aƒeme ko miwɔe le pastor koe va amewo meva ŋutɔ sɔn donc aya meɖi naneke o. Peu importe sa teneur. Meka leke alɔlelea va me ɖo o. Est-ce que Dieu était témoin? Ɖe Mawu nye nuteƒekpɔla na mia? Si Dieu était là, Ne Mawu le emea, revenez à vous. Ekema mietrɔ va mia ɖokui me. S'il vous plaît, Meɖe kuku na mi. C'est sérieux. Eya le vevie. Hein? Si c'est question d'argent, Nenye laissez argent à part. Nenye ga be nya ya mi ɖe asi ga ɖe akpa ɖeka. Hein? Et revenez. Eye mietrɔ va. C'est sérieux. Ele vevie. Le foyer est en danger. Ƒome ya ele afɔku me, eɖo ta ɖe afɔku gbɔ. Le divorce est là. Divorce alo mama ele vɔ. Mais revenez. Gake mietrɔ va. Levons-nous, s'il vous plaît. Míanɔ miaƒe afɔ dzi míeɖe kuku. Ne réglez le funda. Prions, s'il vous plaît. Míado gbe ɖa. Papa, Père, je te bénis pour la vie de ce foyer meyra wò ɖe ƒome ya ƒe agbe ta. Que le divorce menace. Eyi mama le binya. Saint-Esprit de Dieu, Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe. S'il te plaît, Meɖe kuku na wò. Parle à ces cœurs. Ƒo nu na dziawo. Réunis-les davantage. Trɔ tsiãwo ɖe edzi tsɔ wu tsã. Tout ce que l'ennemi est en train d'envoyer, Nu yi futɔa le ɖoɖom ɖa. Papa, Fofo, s'il te plaît, meɖe kuku na wò. S'il te plaît, Meɖe kuku na wò. Détruis Gblẽ yawo me. La main de l'ennemi dans ce foyer. Gblẽ futɔ ƒe asi le ƒomea ƒe Car agbe tu dzi. Déclares dans Jean 10, 10 qu'il ne vient que pour voler, Elabe ne gblɔ le Yohanes tawo kpukpuia me wua be evana be ne- na yeafi yeagblẽ nu, tuer. Awu nu ame. C'est son objectif dans ce foyer. Yeƒe taɖodzinu le ƒome ya mee ma. Mais nous prenons autorité Gake míexɔa tsekpakpa et nous renversons tout son plan eye míegblẽ woƒe ɖoɖowo dome dans le nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Nous sommes bénis ce matin. Woyra mi le ŋdea. Vous me recevez? Mie ŋkɔ nsema. La partie technique. Montez le truc. Nous l'avons utilisé le dimanche passé, c'était bien. Alléluia. Amen. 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 Nous allons continuer avec notre thème: Tu es le seul qui protège. Míayi edzi kple míaƒe tanya nye yi nye wò ɖeka koe nye ametakpɔla. Lisons Psaume 91, verset 7. Míaxlẽ Salomo ta 91 kpukpui ame adrea. Salomo ta 91 kpukpui ame adrea xlẽ bena. Akpe nenɔ anyi dzem ɖe axawò eye akpe ewo ɖe wò nuɖusi me. Ke wò la, mate ɖe ŋuwò o. Amen. 97, Psaume 91, verset 7 nous dit, partie technique, vous envoyez l'écriture, s'il vous plaît. Je sais que nous sommes au four et au moulin. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Amen. C'est la parole de l'Éternel. Yehowa ƒe nyae. L'Éternel te dit, Yehowa le gblɔ na wò be. l'Éternel nous dit, Ele gblɔ na mi be. Quel que soit ce qui se passe, Meka nu yi le dzɔdzɔm o. je suis au contrôle. Mele nu sia nu ta kpɔm. Quel que soit le danger Meka afɔku yi le qui ŋkɔ. Menace ta vie, Eyi le binya wò agbea aussi o. longtemps que je suis sur mon trône Zi ale si manɔ nye fia zia et que tu dzia. Es ma fille et tu es mon enfant, Eye na nye vinye tu ne ŋutsu kple seras pas nyɔnua. Atteint. Eya mava me na wò. Amen. C'est ça l'assurance que le Seigneur nous dit. Kakaɖedzi yi aƒetɔ le na mie ma. Et nous voyageons à travers la Bible Eye míele mɔzɔzɔ to Biblia me. Pour voir Bena míakpɔ si ce qu'il a dit, be nya yiwo gblɔa ɖe. Il est réel, Ele teƒea. Il est fidèle à sa Enye parole. Nuteƒewɔla ɖe eƒe nya gbɔa. Et nous l'avions vu. Eye míekpɔ ya. Bon nombre de personnes Ame geɖewo dans la Bible le Biblia me. Ont traversé des moments difficiles. Woto nɔnɔme sesẽwo Et me. ils ont vu sa main. Eye wokpɔ eƒe asi. Nous avions vu l'apôtre Paul. Míekpɔ apostolo Paulo. Nous t'avons vu dans la Bible. Míekpɔ le Biblia me hã. Tu écris ta Bible maintenant. Ne le ŋlɔ wò Biblia fifia La zɔ. vie que tu mènes, Agbe yi nɔm ne tout lea. Ce qui te menace. Enu yiwo katã le Tu es en binya train wa. D'écrire ton Ne histoire ne le ŋlɔ wò ŋutinya da ɖi. Avec l'appui du Saint-Esprit. Kple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kpekpeɖeŋu. Tu ne vas pas me dire Magblɔ nam be que c'est ton intelligence, be wò nunya ye o. Ton savoir-faire Alo wò nunya wɔwɔ ye o. Qui t'a fait sortir de cet accident. Eɖe wò le afɔku ma me. Non. Il est au contrôle. Ele nu sia nu ta kpɔm. Lorsque tu conduisais Le yi me ne le ʋua et tu kuma. Voulais faire accident, Eye ne dzi la dze afɔkua. Tu ne sais pas quoi. Menya nu yi dzɔ. La voiture a quitté là Eʋu et on t'a déplacé à côté. Eʋu eʋua dzo le afi ma eye wotsɔ da ɖe akpa ɖeka. Ah, tu t'es rappelé de comment tu as fait ton école de conduite. Eye le ema Alléluia. Mea ne ɖo ŋku ale yi ne srɔ̃ ʋua kuku ɖo. Non, c'est pas ça. On n'enseigne pas ça à l'école. Ema ya womefiana le ʋukuƒe o. Alléluia. C'est le ciel qui est au contrôle. Dziƒoe le nuwo katã ta kpɔm. Les anges ont pris ta voiture. Mawu dɔ dɔlawo kɔ wò Ils ʋua. ont pris Wosɔe. Et déposé à côté. Eye wotsɔe da ɖe akpa. Ils ont dit, Wogblɔ bena. Tu es notre enfant. Nenye mía Nous vi. sommes délégués pour te protéger. Wodɔ mí o- bena míakpɔ ta o. Tu es sorti, tu dis, ah, Alléluia. Eye ne do ne gblɔ be hallelujah. Je sais conduire. Menya ʋu kuku ale gbegbe. Tu dois dire, Nèɖo la je gblɔ suis be connecté, nyuietɔe nye be Je mele suis son katsatsa me, enfant. menye via. Je suis protégé. Mele ele tanye kpɔm. Alléluia. Amen. C'est ça ce que le ciel fait. Enu yi dziƒo wɔna ema. Dieu est fidèle à sa parole. Mawu nye nuteƒewɔla le eƒe nya me. Alléluia. Amen. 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 Oui. Je vous avais parlé, la Bible nous avait dit, Biblia même s'il y a des complots contre nous, Biblia gblɔ be ne woɖo gbe ɖe mía ŋu hã la, il nous protège. Ele mía ta kpɔm. Aujourd'hui, ce Egbea que nous allons faire, nous allons voir, enu yi míedza kpɔa, même s'il y a confrontation, ne va tɔ me be ne va tɔ be nua do gidziga. Alléluia. Si tu veux confronter les mauvais, les sorciers, Eye nedzi la kpe kple ame vɔ̃ɖiwo adzetɔwoa. Dieu dit ne crains pas. Mawu be megavɔ̃ o. Je suis là. Meli. Confronte-les seulement. Wò ya kpe kple wo Nous fã. allons voir ça dans la Bible. Míakpɔe le Biblia me. Alléluia. Amen. C'est pourquoi je vous dis, Eya wɔe mele gblɔ na mi vous qui be avez peur des sorciers, mi ame yiwo vɔ̃na adzetɔwoa, des petits sorciers du village, adzetɔ vivi mawo le kɔƒeawo ton me. oncle, Nyruiwo alo ces marabouts-là, tɔdziwoa, ne les craignez pas. marabuwoa megavɔ̃ Nous o. sommes dans le vrai. Míele nyateƒea me. Jésus-Christ est notre Seigneur. Yesu Kristo nye míaƒe Rien aƒetɔ. ne peut t'arriver. Naneke mate ma dzɔ ɖe Rien dziwò. ne peut t'arriver. Naneke maƒo go o. Parce que tu parles comme ça, là, ils vont t'attendre. C'est ce que je dis, je veux qu'ils m'entendent. Pastor, le yi mele le ƒo nua na wo le ŋkɔ sem lo. Ɛ ye dzi mele medzi be ne wose ŋkɔ nye nyuie ne wose woagase ke. Baba, no. Malheur à eux. Nous va bien. Qu'ils aillent demander. Alléluia. Amen. Amen. La Bible nous montre, dans la Bible, il n'y a aucune situation dans la vie qui dépasse Dieu pour te protéger. Le Biblia mea nɔnɔme ɖeke meli yawu Mawu bena makpɔ ta o. Si Dieu est dedans, Ne Mawu le eme ya tu koa, peux confronter les hommes forts de ce monde. Ekema ate ma kpe kple ame gãwo ame triakɔ le xexe ya me. Ceci nous amène à la confrontation. Eya kplɔ mi mía Daniel chapitre 3. Míakpɔ Daniel ta ame etɔ̃. Vous êtes ceux qui écrivent. Daniel chapitre 3, Daniel ta ame etɔ̃. Verset 21. Kpukpui blaeve vɔ ɖekɛ. Après Daniel, Eye le Daniel ceux qui écrivent, megbea, nous allons voir Esther 7, 10. Míakpɔ Esther ta ame adre kpukpui ame ewo. Esther 7, 10. Esther ta ame adre kpukpui ame ewo. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Nous allons voir Daniel chapitre 3, verset 21, s'il vous plaît. Daniel ta tɔ̃ kpukpui blaeve vɔ ɖekɛ. Exlẽ bena tete ŋutsuawo bla wo woƒe agbotewo dziwuiwo kple awu ʋlayawo kpakple avɔwo le wo ŋu wotsɔ ƒu gbe ɖe kpodzo bibi la me. Amen. Daniel chapitre 3, verset 21 nous dit ceci. Ces hommes furent liés avec leurs caleçons, leurs tuniques, leurs manteaux et leurs autres vêtements et jetés au milieu de la fournaise ardente. Amen. Amen. Je vais vous rafraîchir un peu l'histoire. Maɖo ŋku ŋutinya dzi na mi. Vous connaissez Shadrach, Meshach, Abednego, n'est-ce pas? Mienya Shadrach, Tous les Meshach enfants, kple tout le monde Abednego. Connaît cette histoire. Ame sia ame nya ŋutinya ma me nenema ya. Amen. Amen. Ces trois Hébreux Hebrivi tɔ̃ mawo voulaient confronter le roi Nebuchadnezzar. Wodzi la kpe kple efia Nebukadnezar. Nebuchadnezzar, ce n'est pas un ami du quartier, oh. Nebukadnezar menye ekɔme be xɔlɔ̃ ye o lo. Amen. Amen. Quand on dit Nebuchadnezzar là, Ne be Nebukadnezar koa, mon frère, toi-même là, non, tu dois te cacher. Nɔvinye wo ŋutɔ hã adzi afi ɖe to. Amen. Amen. Ces Hébreux Hebrivi mawo veulent confronter Nebuchadnezzar. Wodzi la doa ɖika kpakple Nebukadnezar. Parce que Elabe la gloire de Dieu est en danger. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le afɔku me. Amen. Amen. Confronte-les si c'est la gloire de Dieu, confronte-les. Ne nye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe be nya wònya doa Ne ɖika kple wo regarde fɛ. Pas derrière. Miegakpɔ megbe o. Dieu va se glorifier. Mawu akɔ eƒe ŋkɔ ŋuti. Ils ont dit, Wogblɔ be roi Nebuchadnezzar, efia Nebukadnezar, ta statue là, wo nous n'allons pas efianyenye ɖe l'adorer. Alo wò legba mi ma de Oh, ta oh. gu nɛ o. Non, Gbeɖe. Nous sommes des Hébreux. Míenye Hebriviwo. Je suis chrétien, tu es chrétien. Menye kristotɔ nenye kristotɔ. Pas de compromission. Eya be mawɔe vi ɖe alo ƒoƒo sia ne wòana nya Vous me. Adorez aujourd'hui Na miame ɖewo ya miele subɔ gbe. Vos boulots. Miele subɔ miabe dɔwo. Vous adorez vos relations. Miele subɔ miabe kadedewo. Ah, ça ne fait rien, ça ne fait rien. Oh, mewɔ naneke o. Dieu même comprend. Dieu ne Mawu ŋutɔ comprend le pas. gɔme sem. Mawu mele naneke gɔme Ce que sem o. Dieu comprend, c'est ce qu'il a dit. Nu yi gɔme Mawu sena enye nya yi Ce wogblɔ. que tu ajoutes là, ça Aïe. Vient de toi-même. Eyi netsɔ kpe ɖe ŋu ya etso wò ŋutɔ gbɔwò. Ça n'implique pas Dieu. Mawu mele eya me o. Si tu veux avoir boulot, il faut glisser un peu. Dieu dit, ça, c'est la compromission. Ne edzi la kpɔ dɔa ele be nàna tame vi ɖe. Mawu be eya ya zanuwɔwɔe ma menyo o. Ne fais pas. Megawɔe o. Si ce boulot-là, c'est à toi, Ne dɔ ma mon nye frère, tɔwò koa, tu vas être à la maison, on va t'appeler dormir. Ekema le anɔ aƒeme nɔvinye eye woayɔ be edɔ ya. Amen. Amen. Pas de compromission dans la vie chrétienne. Ƒoƒo se alo abe magbɔdzɔmea mele o le Mawuvi ƒe agbe me o. Pour les trois Hébreux là, c'est question de mort ou de vie. Ne Hebrivi tɔ mawoa agbe kple ku be nya wònye. La mort est là. Ekua ya li vɔ. On dit il faut choisir. Wobe wɔ tiatia. Ils ont dit, Wogblɔ be nous sommes Hébreux, míenye Hebriviwo. Nous choisissons Dieu. Míetia Mawu. Ce qui veut dire que devant toi là, Eya gɔme koe ɖi be le je choisis la ŋkuwò mea, mort. Metia eku. Mais je sais que tu ne peux pas me tuer. Gake menyae be mate ma wum o. Amen. Ce que je dis là, tu vas dire, ah, c'est très facile. C'est que tu n'as pas rencontré même le vrai garçon, c'est pourquoi tu parles comme ça. Enya yi Mon gblɔm frère, lea abe o eya le dans ma hovie. Vie là, j'ai rencontré des vrais garçons. Elabe nye me mekpɔ amegãwo Goliatowo le Les vrais ŋkume ya o. garçons là, les vrais même là, je les ai rencontrés. Ŋutsu yiwo ŋutɔŋutɔ yiwo yɔna be grobrawoa me mekpɔ wo le nye agbe me. Et Jésus m'a fait sortir. Eyi gake Yesu ɖem to wo Je te me. dis la vérité. Mele to nyateƒe na wò. Appuie-toi sur Jésus. Gbã ɖe Yesu ŋuti. Alléluia. Amen. Ils ont été jetés dans la fournaise. Wotsɔ wo ƒu gbe ɖe kpodzoa me. On dit que la Bible dit, hein, Eye Biblia be Nebuchadnezzar il s'était mis en colère en telle enseigne que ceux qui ont transporté ces trois Hébreux vers la fournaise là, le feu les a tués. Wobe Biblia be Nebukadnezar Gratuit. Biblia be Nebukadnezar do dziku ale gbegbe bena ame yiwo kɔ Hebrivi tɔ mawo ƒu gbe ɖe kpodzoa mea edzoa ƒe aɖe fia woawo ya. Alléluia. Amen. Alors, voyons voir le verset 24. Míakpɔ kpukpui 24. Le verset 24, s'il vous plaît. Kpukpui 24 exlẽ be tete fia Nebukadnezar ƒe nu ku eye wòtso zi ɖeka kpla gblɔ na eƒe aɖaŋuɖelawo bena ɖe menye ŋutsu etɔ̃e míebla tsɔ ƒu gbe ɖe dzoa me oa? Woɖo ŋu gblɔ na fia la bena ɛ̃ fia. Amen. Gblɔ ne nɔviwo be emetrɔna zã. Dieu dit à ton prochain que Le kplɔ ɖo ma. la Gblɔ ne situation be a metrɔna changé. Zã la. La situation a changé. Verset 24 nous dit ceci. Verset 24 nous dit: Alors le roi Nebuchadnezzar fut effrayé. Bon, donc, me gã mi kpɔna ɖe. Les grands Ɖo hommes, mate gblɔe na ku nu be le vɔvɔm. Les grands hommes que Mais on vous n'est pas voyez là, vɔvɔn megblɔ ne mi fie be mevɔna. Ils ne peuvent pas vous dire qu'ils ont peur. Toi aussi, tu as peur. Je vous ai dit ici que j'ai peur aussi. Amen. Amen. Gblɔ ne be yevɔna. Dis-moi Billy, il que faut tu dire. As peur. Il faut déclarer cela, mon frère. Alléluia. Amen. Nu yiwo ɖina vɔvɔ̃ ye ya. Nebuchadnezzar wobe Nebuchadnezzar vɔvɔ̃. Ce sont Alléluia. Ces choses qui effraient. On dit que Il Nebuchadnezzar, fut effrayé. Parce que c'est simple. Edzɔ dzi kpata zi ɖeka. Vɔvɔ̃ le. Mais vɔvɔ̃ n'est pas progressive. Oh, Alléluia. Oh, bon, laissons ça de côté. Amen. Amen. Et se leva précipitamment. Ne vɔvɔ̃ la me wotɔ na du dzi. Etso kpla. Il prit la parole et dit à ses conseillers, conseillers me kpɔ mo. N'avons-nous pas jeté au milieu du feu trois hommes liés? Il répondit au roi, certainement. Alléluia. Amen. 25, il reprit et dit, eh bien, je vois quatre hommes sans lien qui marchent au milieu du feu et qui n'ont point de mal, et la figure du quatrième ressemble à celle d'un fils de Dieu. Amen. Alléluia. Amen. Emetrɔna zã. Renversement de situation. Ye ma. Hein? La fête a changé de figure. Alléluia. Il y a le bloc tout bas, il y a La fête a changé de figure, de Alléluia. visage. Amen. Sa parole déclare: Ebe nya gblɔ Si be tu es dans le feu, je suis avec toi. Ne le dzomea meli kpli o. Je me répète ici encore. Magatrɔ gblɔe ake le Ce afi. qu'il dit, c'est ce qu'il fait. Enya yi wogblɔ ye wowɔna. Alléluia. Amen. Dans Ésaïe 43, verset 2, Le Ezaya 44 kpukpui ame evea, Jésus dit: Yesu be Si tu traverses les eaux, je serai avec ne toi. Le tɔmea meli kpli wò. Et les fleuves, ils ne te submergeront pas. Eye tɔƒe aɖewo malé o. Si tu marches dans le feu, Ne le dzome tu ne hã te brûleras pas. Edzo mabi o Et la mafia flamme o. ne t'embrasera Eƒe pas. aɖe ŋutɔ hã made ŋu o. Alléluia. Amen. Daniel 3, toujours verset 27 à 30, nous dit quelque chose. Daniel 3 kpukpui 26 eyi 30 egblɔ nya ɖe na mí. Lis-nous, s'il vous plaît. Míaxlẽ. Eye amegãwo, anyigbadzinunɔlawo, aʋafiawo kple fia ƒe aɖaŋuɖelawo ƒo wo ɖokui nu ƒu eye woɖe ŋku ɖe ŋutsuawo hekpɔ be dzo mewɔ naneke ŋuti na wo o eye woƒe taɖa mefia o. Naneke mewɔ woƒe awuwo o eye edzo meʋẽ le wo ŋu hã o. Tete Nebukadnezar xɔ edzi gblɔ bena woakafu Sadrak, Mesak kple Abednego ƒe Mawu la, ame si dɔ eƒe dɔla ɖa be wòaɖe eƒe subɔla siwo ɖoa ŋu ɖe eŋu eye ame siwo da fia ƒe nya dzi eye wotsɔ wo ɖokui na be yewomagasubɔ mawu bubu aɖeke o alo ado gbe ɖa nɛ akpe ɖe yewoƒe Mawu la ŋu o. Eya ta se si dem mele enye si: ne ame aɖe gblɔ nya tovo aɖe ɖe Sadrak, Mesak kple Abednego ƒe Mawu ŋu la, Mawu ŋu le dukɔwo, anyigbadzi dukɔwo kple gbegbɔgblɔwo katã dome la, woafli kakɛkakɛ eye eƒe aƒe azu aɖukpo elabena Mawu bubu aɖeke meli ate ŋu aɖe ame abe eya ene o. Emegbe fia la na eme nyo na Sadrak, Mesak kple Abednego le Babel nyigba dzi. Amen. Alléluia. Amen. C'est ça notre Dieu. Míabe Mawue ma. C'est ça ton Dieu. Mawua nene wòle. Alléluia. Amen. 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 Ah. Le feu brûle. Edzo le bibim. Si toi-même tu prépares sur stove là, Ne wò ŋutɔ le nu ɖam le nuɖanu dzi par mégarde, eye menya o ko tu as dirigé ta main vers le feu là. Netsɔ wò alɔ ɖo dzoa gbɔa, On est content. Edzidzɔ na mí alo. Aujourd'hui là, Egbea ɖe, Shadrach, Meshach, Abednego Shadrach, Mesak kple Abednegoa sont jetés pas sur le feu. Comprenez-moi. Dans le feu. Wobe me Dedans le feu. Menye be ɖewo tsɔ ƒu gbe ɖe dzoa dzi o lo wotsɔ wo de dzoa me. Hein? Ils ont été jetés. Wotsɔ wo ƒu gbe. Ils devaient être blessés. Oh, ben, oh, oh, fún gbewo ɖe dzoa me. Alléluia. On dit que leur sort est déjà scellé quand on les jette dans la fournaise. Et Nebuchadnezzar dit, Eye Nebukadnezar gblɔ be ce que je vois, enu yi kpɔm melea, mele nu kpem. Je suis en train de voir un monstre. Alléluia. Amen. Je pense qu'il a oublié ses principes mathématiques même. Mexɔ se be ebu On a yeƒe jeté trois akɔnta personnes, ƒe maintenant nyawo. il dit, si je ne me trompe pas, est-ce que c'est quatre? Ebe ame etɔ̃ sɔ ƒu gbe vɔa ne nye ma flu ɖokonye oa ame ene Gaɖo me ne le kpe nu yiwo mekpena oa, ame me susu tsakana. Lorsqu'on a rencontré monstre, des fois on est chamboulé dans l'esprit. Alléluia. Amen. Il dit, hein, je vois Ebe mekpɔ quatre personnes. Mele ame ene kpɔm. Si quand même, où est-ce qu'il a connu que quatrième personne a le visage de fils de Dieu? Fi ka o nya le be ame enelia eɖo Mawuvi ƒe dzedzeme? Dziƒo ɖe ɖokui fia. Le ciel s'est révélé à lui. Dziƒo, Nebuchadnezzar, womedoa ɖeka kple me o. Dziƒo ma nu ƒo nɛ. Nebuchadnezzar, on ne. C'est le ciel qui te parle. Yesu le gbɔgblɔ nɛ be nye nye ŋusẽkatãtɔ. Jésus est en train de lui dire que je suis le Tout-Puissant. Yesu be ne wobla woa matu wò. Jésus dit, si on te lie, je te délierai. Matu ka wò. Je te délierai. Eye mewɔ le fia. C'est ça il a fait ici. Wobe ka tu le wo ŋuti. Ils étaient déliés. Ils Et furent Dieu me déliés. dit, oh. Ils ne sont pas Nya. Consumés. Alléluia. Amen. Alléluia. Dziɖula ƒe viwo míenye. Ne Yesu le me, Dzae miaɖu dzi ɖa. Mi mavɔ̃ na nu siwo Ɖina vɔvɔ̃ o, dziɖula ƒe viwo míenye. Eye Ne Yesu le me, dzae naɖu dzi ɖa. Alléluia. Le verset 26 nous dit quelque chose. Merci, merci. Le verset 26 nous dit ceci. Ensuite, Nebuchadnezzar s'approcha de l'entrée de la fournaise ardente et prenant la parole, il dit: Shadrach, Meshach, Abednego, serviteurs du Dieu suprême, sortez et venez. Alléluia. Kpukpui 28 gblɔ na mi le Daniel tatɔa me ke koe. Egblɔ na mi be efia Nebukadnezar te va kpodzoa gbɔ eye wòbe Sadrak, Mesak kple Abednego miete va, miedo va. Alléluia. Le roi croyait que, quoi? Jésus va sortir avec eux. Efia ya bu xa be Yesu ado kpli wo ava gota. Non, nous Gbeɖe. Parlons spirituel ici. Míele ƒo nu le gbɔgbɔ me le afii. Ŋku ʋu gbɔdɔ le dzakpɔ gbɔmɔ xixe me. On va t'ouvrir les yeux, tu vas voir le Voir monde me te me spirituel. doge o. Mais tu ne peux pas y pénétrer. Alléluia. Amen. Woame tɔa koe do va eye be fifia Et mi nyi fiɔ le dukɔ ya me faa. Ils étaient trois, ils furent trois Me à kpe nu. Sortir et il leur a dit, vous êtes des rois dans ce pays. Alléluia. Alléluia. Nu bla wa matu ka o. Si on te lie, moi, je vais te délier. Nye kple mi mi nɔ vɔvɔ̃ na dzetɔwo. Toi et moi, nous craignons les sorciers. Alléluia. Ah, Amen. megavɔ̃ tso gbedzi megavɔ̃ na wo. À partir d'aujourd'hui, ne les crains guère. No dzu wa dzu wo. S'ils t'insultent, insulte-leur. Tu ta ɖe me na wo. Et même crache dans leur Wo me visage. ɖeke wɔ be na wo. Ils ne te feront Minya nu rien. ke wowɔna. Vous savez ce Emegbe ɖe qu'ils ko va font? ke ɖe wo Jean ŋutɔ ya ɖe woakɔa. Après quoi, ils vont Et nous, tu venir connais. dire, toi, Jean, là, vraiment, il est fatigué ou bien ils Et sont nous, tu fatigués. connais. Il est fatigué. Enu kɔti gbe na wo. Ils seront fatigués, Egɔme nye épuisés. Yesu ƒe asi le dzi. Parce que la main de Dieu est sur Megavɔ̃ toi. na wo. Ne leur crains point. Megavɔ̃ na wo. Ne les crains point. No do hɔn na woa tɔ Si, te nanɔ wo si kpɔ. on t'effraie, tiens Emegbe ferme va et gblɔ ame ya mevɔ̃ observe-le. na ŋutɔ tsɔ. Et Eh, après quoi, ils diront je que me vends là, oh. lui là, il n'a jamais peur. Metɔ te Vraiment. ɖe agakpe dzi. Je me tiens sur le roc. Le le agakpe sesẽ dzi. Tu es sur le roc. Agakpe yi meʋãna o. Le roc qui Yen poignet ne Yesu. se branle pas. Son nom, c'est Jésus. Bible gblɔ bena. La Bible déclare. Je te délivrerai de la main des méchants. Maɖe wò le ame vɔ̃ɖiwo ƒe asi me. Je te sauverai de la main des violents. Maɖe wò le ŋutasẽlawo ƒe alɔ me. Alléluia. Amen. Eha ye mi dzi ma. Nu yiwo ɖia vɔvɔ̃a, mi ma vɔ̃ ne wo. Ce qui fait peur, nous n'allons pas avoir peur. Nebuchadnezzar. Mon frère, mi dzesi fiawo. Vous Fiawo ɖewo le connaissez ne bien woyɔ les ŋkɔ rois. le mia gbɔa, mi tɔna du dzi. Il y a certains chefs ou bien rois, quand on Mignao. Prononce leur nom, vous commencez par Alléluia. détaler. Vous les connaissez tous. Oui, ici. Wobe mi gavɔ̃ ne wo. La fille, Maɖewo le miaƒe asi me. on dit, ne les craignez point. Makpɔ ta o, megavɔ̃ o. Je vous sauverai, je vous protégerai. Ne les craignez pas. Quelle que soit l'ampleur de la confrontation, si c'est la gloire de Dieu que tu défends, Nenye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ne le ta ne le ʋlia, sache que tes ennemis sont déjà vaincus. Nye nyuie ɖe be wò futɔwo ya wokpɔ gege. Alléluia. Nous allons voir Esther chapitre 7, verset 10, s'il vous plaît. Míakpɔ Ester ta Autre 8 kpukpui confrontation. amewo. Aɖika, Autre confrontation. Aɖikadodo bubua. Alléluia. Exlẽ bena. Eye wohe Haman ɖe ati si wotu ɖe Mardoxai ŋu la ŋuti. Azɔ fia ƒe dziku la nu fa. Amen. Aɖika bubue ma. Vous connaissez Esther dans la Bible. Mienya Esther le Biblia Son me alo? oncle Mardochée. Eƒe etɔɖi Mardoxai. Alléluia. Amen. Ils ont confronté. Mardoché a confronté quelqu'un qu'on appelle Haman. Mardoxa do aɖika kple ame ɖe yi woyɔna be Haman. Amen. Amen. Aman, je vais résumer. Aman est le second ou bien le premier ministre du roi. Hamana enye efia ƒe gɔmenɔla. Et le roi a ordonné Eye fia ɖe gbe que si Aman passe, be ne Haman va le tout le yibɔa, monde doit se courber, s'agenouiller, adorer Aman. Ele be ame sia ame wòade ta agu asubɔ Haman. Mardoché a dit, je suis hébreu. Mardoxa gblɔ be nye Hebrivi Je ne menye. peux pas adorer un homme. Nyemate ŋu asubɔ amegbetɔ o. Et chaque fois que Aman passe, Eye sia yi me Lui, se tient Haman debout. ava yi, eye anɔna afɔ dzi. Je debout. Amen. Amen. Je ne vais jamais me courber. Nyemade ta agu abɔbɔ gbeɖe o. Et cela énerve Aman. Eye eya dona dziku na Haman vevie. Et il a comploté pour tuer Mardoché et Eh. le peuple de Dieu. Menya ame ɖeka kpolo. Ebe Yehowa ƒe dukɔ katã ena ga be woawu wo. Hey! Ah bon? Mi kpɔ gbɔ ɖa. Eye wòyi nugbe bena yeawu Mardoxai kple Mawu ƒe dukɔ. C'est le Alléluia. peuple de Dieu. Alléluia. Amen. Et il a, bon, je vais résumer seulement. Il a tout fait Ewɔ ɖe sia ɖe pour que Mardoché soit crucifié. Bena woaka Mardoxai. Atia, wò futɔwo ɖo ne woaɖi. Ye ŋuti woa ŋutɔ le yi gbe. Tes ennemis même, ils prendront la place du bois qu'il t'avait préparé. Nugbe yi woɖo ɖe ŋutiwoa, edza va wo ŋutɔwo dzi. Leurs complots tomberont sur leur tête. Se Yehowa ƒe nya bena ame yiwo ƒo ʋe ne woa ŋutɔ woadze woaƒe ʋe me. Écoute la parole de Dieu, que celui qui creuse Me ɖe menya ɖeke tombera gɔme dans se sa ɖeka nye ya. fosse. Ne nya nya ya woala nɔ alɔ dɔ me dza nɔ Si wo tu gbɔ kpɔm. connais ces paroles, Nous, on tu vas nous, on dormir, tu n'auras pas peur. Nu wɔ nu ke wɔm wole. Qu'ils fassent ce qu'ils veulent Le wo kpɔ gbe. Tu Le les woa ŋutɔ verras. woƒe atiwo ŋuti. Dans leur propre bois, ou bien croix. Alléluia. Amen. Hein. Haman a dit, Mardoché, ça va finir avec lui. Haman be Mardochai ya etɔ kpa etɔ ya kpa Avec tout ceci, Dieu était derrière. Dieu était en train de mettre les choses en place. Le yawo katã mea Mawu ya le megbe ele nu sia nu ɖɔm ɖo. Alléluia. Amen. Le jour arrêté par tes ennemis pour ta destruction sera ton jour d'élévation. Gbegblẽ ƒe ŋkeke yi futɔwo ɖo na woa anye wò dodo ɖe dzi ƒe game. Le jour que Mardoché, Aman devait, hein, pendre, faire pendre Aman, ce jour-là, Aman a proclamé la victoire de Mardoché dans la ville. Amen. Nous allons Ŋkeke voir yi Haman ɖo bena yeaɖi gbɔ Mardochai woakɛ ɖe ati ŋutia ŋkeke ma dzie wodo Mardochai ɖe dzi le alo ye Haman na wodo Mardochai ɖe Nous dzi. allons voir Esther chapitre 6, versets 5 à 11. Esther tama Je vais lire en français. Amen. Esther 6, 5 à 11 nous dit ceci. Les serviteurs du roi lui répondirent, c'est Aman qui se tient dans la cour. Eva, ndekanyama java samwawi. Miklondolo. Et le roi dit qu'il entre. Aman entre et le roi lui dit, que faut-il faire à un homme que le roi veut honorer? Aman se dit en lui-même, quel autre que moi le roi voudrait-il honorer? Et Aman répondit au roi, pour un homme que le roi veut honorer, il faut prendre les vêtements, le vêtement royal que le roi monte, non, le vêtement royal dont le roi se couvre, et le cheval que le roi monte et sur la tête duquel se pose une couronne royale, remettre le vêtement et le cheval à l'un des principaux chefs du roi, puis revêtir l'homme que le roi veut honorer, le promener à cheval à travers la place de la ville et crier devant lui, c'est ainsi que l'on fait à l'homme que le roi veut honorer. Alléluia. 10. Le roi dit à Aman, prends tout de suite le vêtement et le cheval comme tu l'as dit, et faites ainsi pour Mardoché, le juif, qui est assis à la porte du roi. Écoutez-moi bien. Ne néglige rien de tout ce que tu as mentionné. Eja trɔ dzo wo dzi. Alléluia. Amen. Ele fiɔ ŋuti vɔ ame vɔ̃ɖi. Ele fiɔ ŋuti vɔ fiɔɖuɖu le dzro. Edzi la xɔ fiɔ teƒe. Il est près du roi, mais il veut prendre la place du roi. Alléluia. Amen. Dieu a changé le cours de l'histoire. Mawu trɔ eŋutinya. Nɔ nu nyui wɔm. Fais du bien, pratique du bien. Alléluia. Amen. Parce que dans le passé, Mardochée avait entendu le complot contre le roi. Elabe etsɔ le etsɔ ŋkeke yiwo wodo megbea Mardochai ese ŋugbeɖoɖo yiwo wɔ ɖe fia ŋuti. Et il a fait signaler cela au roi. Eye wògblɔe na fia. Et ils ont écrit ça dans l'archive du pays. Eye woŋlɔe ɖe dukɔa ƒe agbalẽ Dieu me sait da faire ɖi. les choses. Mawu nyana eƒe nuwo wɔna. Le jour, la veille, hein, le jour qu'on devait crucifier ou bien devait tuer Mardochée, Dieu a enlevé de la vie du roi le sommeil. Le roi ne pouvait pas dormir. Ŋkeke yi dzi woaka woahe Mardochai ɖe Quelqu'un me ati suit, ŋutia, Mawu na be efia etsi zãdomadalɔe. Alléluia. Amen. Et le roi dit, donnez-moi l'archive. Eye fia Et be lisez-moi seulement. mietsɔ nyadzɔdzɔgbalẽa ɖam eye Ils ont miexlẽ lu nam ko. que quelqu'un a voulu tuer, deux hommes ont voulu tuer le roi. Eye woxlẽ Et nɛ be Mardochée a sauvé la vie du roi. wokpɔe Le roi dit, attendez un peu. Qu'est-ce qu'on a fait à cet homme-là? Ils ont dit, oh, rien. Oh. Ah bon? Rien? Ah. Si c'est rien, donc demain on va voir. Dieu a fait des choses en telle enseigne que Aman est venu pour que Mardochée soit tué. Aman est déjà boy là, yasia. Amen. Mawu Alléluia. Amen. Mawu wɔ nuwo ale gbegbe bena Haman ɖoe be Mardochai na yeatsi eŋuti gake ye ŋutɔe la yi. Le yi mee woɖo ŋke enu na ke woahe Mardochai ɖe ati ŋutia, ezã ma mea efia meda lɔ̃ eye wòna wotsɔ nyadzɔdzɔ ƒe agbalẽa ɖo ɖe woxlẽ nɛ eye va ɖo afi ɖe wokpɔ be ame eve, ŋutsu ame eve wowɔ ɖoɖo be yewoatsi efia ƒe agbe gake Mardochai exɔ na fia eye fia be ne wotɔ te ɖe teƒe ma nu ka wowɔ na nene ƒe amea wobe womewɔ naneke nɛ o. Amen. Alléluia. Et Aman est venu ce matin pour que Mardochée soit tué. Eye le fɔŋlia Haman ya va kple susu be woawu Mardochai. Le roi dit à Aman, ce matin-là, je vais honorer quelqu'un. Et il dit, il pense dans sa tête que comme il est le proche du roi là, c'est lui. Eye le yi me Haman va kɔa fia be Haman ŋdeka ya medza do ame ɖe ɖe dzi eye ya bu xa be le yi me yi le fia ŋutia ke ne fia do ame ɖe ɖe dzia eye wòanye. Il a dit, tout ce que tu as dit là, fais ça à Mardochée. Ne néglige rien dedans. Hein? Et bizarrement, il a pris tout, il a averti son ennemi. Oh là, Bidjesi Yehowa Baranton. Vous connaissez mal. Il a averti son l'Éternel. Ennemi en train de crier devant lui. C'est comme ça que Dieu honore. Eh, Eye le akpasagatoea eva do mi hlẽ awu Biblia, mi hlẽ. Eva do awu na eƒe futɔ eye wògale gbɔgblɔm be nene efia bena woado ne eye be futɔ aɖe dzie ma. Obe ya Lisez bien la Bible. Obe ya ƒemea etaɖukpe dze dzi. On dit chez lui à la maison, il avait eu Hey. les maux de tête. Mon frère, Dieu est réel. Nɔvinye ŋutsu, Mawu li vavã. Dieu est réel. Mawu li Il va vavã. te protéger devant tes ennemis. Akpɔ tawo le futɔwo ƒe ŋkume. Tu ne mourras pas. Maku o. Il n'y a pas de secret dedans. Nya ɣaɣla ɖeke mele eya me o. Accroche-toi à Jésus. Ku ɖe Yesu C'est ça ŋuti. le secret. Jésus est le secret. Nya ɣaɣlae ma Yesue nyi nya ɣaɣla. Ndeke mele fia medza gblɔ nɔ Il fifia. y a rien ici que je puisse te dire. Medza yɔ akatimini matonɔ be nu eye ale ko wɔnɛ ao Yesu. Je ne vais pas t'appeler en catimini pour te dire ça, c'est comme ça on fait. Non, Non. Jésus. Tu vas pas m'appeler, je vais te demander, il faut donner l'argent, je vais aller sur la montagne. Ne me diva ɖe medza va vallée ame koe. Medza Alléluia. Medza yɔ ma be agbalẽ dzi ma be tsɔ ga ɖo ɖa ma yi eto dzi. Non. Mais après la montagne, je Non, on descendrai vous dans la trompe, vallée. on vous trompe. O le mia blem. Jésus est la solution. Yesu enye ɖoŋtia. Jésus est la clé. Yesu enye saflia. Regarde à Jésus. Kpɔ Yesu dzi. Suis Jésus. Kplɔ Yesu Ne ɖo. regarde pas au pasteur. Megakpɔ pastor dzi o. Ne regarde pas au prêtre. Megakpɔ fada dzi Ne o. regarde pas aux évangélistes. Megakpɔ mawunyakakalawo dzi o. Regarde à Jésus. Kpɔ Yesu dzi ko. Jésus est la clé. Yesu enye saflia. Alléluia. Amen. Ne vous trompez pas. Miegaflu mia ɖokui o. Jésus seul. Yesu ɖeka koe. Amen. Amen. Dieu a protégé Mardochée Mawu kpɔ Mardoxai ta et le peuple de Dieu même. Eye kple Mawu ƒe dukɔ siaa. Tout ce que Aman a comploté s'est retourné contre lui. Aman ƒe ŋugbeɖoɖoa ŋutɔ yi ye ŋutɔ ƒe ta dzi. Ses enfants ont été, quoi là, crucifiés. Eviawo, Haman be viwo, wokã wo, les innocents. Ne le nu vɔ̃ wɔm kple Mawu ƒe viwoa, Si tu es en train de faire du mal aux enfants de Dieu, wò ƒomea katã le fea xegbe. Toute ta famille va payer. Ce sont des vérités. Ceux qui sont en train de commettre le mal, Amen. Méfiez-vous. Amen. Ne amea nye Mawu ƒe vi vavã, Si la personne mègado est aɖika kple o. véritablement enfant de Dieu, Mègado aɖika kple o. ne le concurrence guère. Alléluia. Amen. Mègado Ne le défie pas. Ça ne s'arrête pas là. Metɔ ɖe afi ma o. Toute une nation a été décimée. Eye Si vous lisez, dukɔ blibo Dieu a wotsrɔ̃ wo. Renversé tout. Mawu trɔ nua ɖe gbo. Alléluia. Amen. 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 Yesu le me, Nu sia nu anyo ne Yesu le me. Nu sia nu anyo ne Yesu le me. Le me, nu sia nu anyo. Ne Yesu le me. Nu sia nu anyo. Oh, ne Yesu le me, ne Yesu le me, ne Yesu le me, nu sia nu anyo. Ne Yesu le me, ne Yesu le me, ne Yesu le me, nu sia nu anyo. Ne Yesu le me, ele mea. Yesu le me, Yesu le me, nu sia nu anyo. Ne Yesu le me, ele mea. Yesu le me, Aƒetɔ Yesu le me, nu sia nu anyo. Mon frère, ma soeur, Nɔvinye ŋutsu kple nyɔnu. Ce matin, Ŋdeka ye ya. La Bible nous a encouragés Biblia do mi ŋusẽ. Que dans n'importe quelle confrontation, Bena le aɖika ɖe kpekpe mea. Si c'est la gloire de Dieu que nous défendons, Nenye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ta ʋlim míelea. Ne craignez pas. Ekema míegavɔ̃ o. Alléluia. Amen. Il dit, je suis avec vous Ebe meli kpli mi. Jusqu'à la fin du monde. Va se ɖe xexea me ƒe nuwuwu. Ne craignez pas les violents. Miegavɔ̃ ame ŋku dzẽtɔwo. Ne craignez pas les méchants de ce monde. Miegavɔ̃ ame vɔ̃ɖiwo le xexe ya me Je o. suis avec vous. Meli kpli mi. Ils ne vous feront rien. Womawɔ vɔ̃ mi o. Alléluia. Amen. On nous a écrit tout ceci Woŋlɔ yawo katã da ɖi na pour nous mi. dire que Bena woagblɔ na ce mi que nous be traversons, ce que tu traverses, enu yi me tom nèlea. Les gens l'ont traversé comme toi. Amewo to me va yi abe wò ene. Mais leur seul appui Gake woƒe ziɔɖeŋu alo était le rocher gbaɖeŋutsia des âges, eye nye agakpe sesẽa. Était le Seigneur Jésus-Christ lui-même. Enye Aƒetɔ Yesu ŋutɔ. Aie confiance en Jésus-Christ. Ka ɖe Yesu Kristo dzi. Aie confiance en Ka Jésus-Christ. Ɖe Aƒetɔ Yesu Kristo dzi. Il va le faire. Awɔe. Il va les défier. Ado aɖika kple wo na Ne wo. les craignez pas. Miegavɔ̃ na wo. Ne les craignez pas. Miegavɔ̃ na wo. Ne les craignez pas. Miegavɔ̃ na wo o. Que le Seigneur te bénisse ce matin. Aƒetɔ ne yra wo le ŋdeka Que le ya. Seigneur te bénisse ce matin. Aƒetɔ ne yra wo le ŋdeka Que ya. Ta foi soit encouragée ce matin. Be wò xɔse ne dzi ɖe dzi le ŋde ya. Tu ne mourras pas, tu vivras. Maku o nanɔ agbe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La Bible nous dit, Biblia gblɔ na mi be car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Aɖe gbe na eƒe dɔlawo bena woadzɔ ŋuwò le wò mɔ katã dzi. Partout, Le afi sia afi. Les anges Dɔlawo seront toujours avec nous. Wola nɔ kpli wò. Et sa main, Eye eƒe asi, sa main divine, eƒe Mawu ƒe asi se reposera toujours sur nous. Anɔ mia dzi gbeawo Ne tso gbe. craignez pas. Miegavɔ̃ o. Miegavɔ̃ na nu yiwo ɖia vɔvɔ̃ o. Ne craignez pas ce Levons qui nous, fait s'il vous plaît, peur, nous allons ce chanter qui ensemble. effraie. Míanɔ míaƒe afɔ dzi míadzi ha ya. Alléluia. Sokoba salaba kandoro bo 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 bo. Beto Yesu, mi ma vɔ̃. Nu siwo le dzɔdzɔ ɖe dzi na ɖe le miaƒo. Mi ma vɔ̃. Nu siwo le dzɔ ɖe dzi na ɖe le miaƒo. Vame ye miele, mi ma vɔ̃ naneke o. Aʋawɔlawo mienye, mi ma vɔ̃ na nu siwo ɖina vɔvɔ̃ o. Dziɖula ƒe viwo mienye, se yi ne Yesu le mea. Dzae naɖo dze ɖa. Mi ma vɔ̃ na nu siwo ɖina vɔvɔ̃ o. Dziɖula ƒe viwo mienye, se yi ne Yesu le me. Dzae naɖo dze ɖa. Mi ma vɔ̃ na nu siwo ɖina vɔvɔ̃ o. Dziɖula ƒe viwo mienye, se yi ne Yesu le me. Dzae naɖo dze ɖa. Aʋame ye miele, mi ma vɔ̃ naneke o. Aʋawɔlawo mienye, mi ma vɔ̃ na nu siwo ɖina vɔvɔ̃ o. Dziɖula ƒe viwo mienye, se yi ne Yesu le mea. Dzae naɖo dze ɖa. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Après ce message, Le Mawu nya me ya là où megbea, tu es, afi yi nelea, là où tu es, afi yi nelea. même si tu es en ligne et tu nous regardes, Ne le kame le mía kpɔm hã, si dans ta vie personnelle, ne le wò agbea mea, tu as peur, ne le vɔvɔ̃e nye tɔwòa, tu as peur. ne le vɔvɔ̃ma, Peut-être tu as peur du lendemain. ɖewomahi etsɔe gbɔna ƒe vɔvɔ̃m nele. Tu as peur des nouvelles que tu écoutes. Alo nyadzɔdzɔ yiwo le dzɔdzɔma, woawoe le vɔvɔ̃ ɖim na wò. Mais même tu reçois des menaces de la part de ta famille. Eye kekeake le ƒometɔ gbɔ hã, wotsi tre ɖe ŋutiwò. Je vais prier avec Wotsɔ toi. nya ɖe ŋutiwò, mado gbe ɖa kpakpli wò. Je vais prier avec toi. Mado gbe ɖa kpakpli wò. Quelle que soit la direction de la menace, Meka fi ke ye eʋiʋlia tso va o. quel que soit là où vient la peur, Fi ke ye meka fi ke vɔvɔ̃a tso o. je vais prier avec toi. Mado gbe ɖa kpakpli wò. Je vais prier avec toi. Mado gbe ɖa kpakpli wò. Rassure-toi Xɔ kaka que ɖe le dzi ciel est be au contrôle. dziƒo le nu sia nu ta kpɔm. Si tu es réellement enfant de Dieu, Ne nye Mawu vi vavãtɔa, Dieu est au contrôle. Mawu le nu sia nu ta kpɔm. Mets ta main sur ton cœur là où tu es. Si tu as peur, Tsɔ wò alɔ da ɖe wò dzi dzi afi yi peut-être nele. tu as peur Ɖewomahi nele vɔvɔ̃m que dans ta famille. be le wò ƒomea mea, C'est ça le problème que tout le monde a. Agbã alo kuxi ya koe nɔna ame sia ame dzi. C'est un problème générationnel. Enye dzɔdzɔme ƒe agbã alo Et tu crains kuxi. que toi aussi tu vas expérimenter ça. Eye nele vɔvɔ̃m be wò hã awɔ numetoto ya. Mets ta main sur ton cœur. Tsɔ wò alɔ da ɖe wò dzi dzi. Jésus est Seigneur. Yesue nye Aƒetɔ. Jésus est Seigneur. Yesue nye Aƒetɔ. Rien ne lui est impossible. Naneke mesesẽ wɔwɔ Je nɛ vais o. prier avec toi. Mado gbe ɖa kpakpli o. Papa, tu nous vois. Fofo nele mía kpɔm. Tu vois tes enfants, tes filles. Nele viwò nyɔnu kple ŋutsuwo kpɔm. Que la peur domine. Eye wo vɔvɔ̃ lé wo ƒle. Tu ne nous as pas donné un esprit de peur. Mena mí vɔvɔ̃ ƒe gbɔgbɔ o. Tu nous as donné l'esprit d'amour. Ke boŋ lɔlɔ̃ ƒe gbɔgbɔe De netsɔ na puissance, mí. de force. Kple ŋusẽ kple kalẽ. Je prends autorité. Mexɔ atsiakpakpa. Je prie actuellement. Eye mele do gbe ɖa fifla. Et je renverse tout plan de l'ennemi contre la vie de tes filles et de Eye tes enfants. eye gblẽ futɔ ƒe ɖoɖo ɖe sia ɖe dome ku ɖe viwò ŋuti. Que cet esprit de peur Be vɔvɔ̃ ƒe gbɔgbɔ ya lâche prise. ne ɖe asi le wo ŋuti. Dans le nom de Le Jésus, Yesu ƒe ŋkɔ me, je prie, medo gbe ɖa je prends autorité, eye mexɔ atsekpakpa. Je parle contre toi. Mele ƒo nu ɖe Esprit eŋu de peur, o. Ewò vɔvɔ̃ ƒe gbɔgbɔ. Lâche prise dans ces vies. Ɖe asi le agbe yawo ŋuti. Lâche prise. Dzo le agbe yawo me. Dans le nom de Le Jésus, Yesu ƒe ŋkɔ me, je parle restauration. Meƒo ɖɔɖɔɖo ƒe be nuƒo. Restauration dans ta vie. Ɖɔɖɔɖo ne va wò agbe me. Restauration dans ta vie. Ɖɔɖɔɖo ne va wò agbe me. Sois forte, sois fort. Nye kalẽtɔ ŋutsu kple nyɔnu. Car le Seigneur Jésus est ton rocher. Elabe Aƒetɔ Yesu nye wò agakpe Le sesẽ. Seigneur Jésus est ton rocher. Aƒetɔ nye wò agakpe sesẽ. Rien ne t'arrivera. Naneke ma ƒo go o. Rien ne t'arrivera. Naneke ma dzɔ ɖe dziwò. Seigneur Jésus est au contrôle. Aƒetɔ Yesu le nu sia nu ta kpɔm. Saint-Esprit de Dieu, merci. Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe akpe na Merci wò. pour ces vies. Akpe ɖe agbe yawo ta. Merci pour ces délivrances opérées. Akpe ɖe gaɖeɖe kple katutu yiwo nèwɔ. Dans le nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous allons prier pour nos enfants. Míado gbe ɖa ɖe mía viwo ta. Nous allons prier pour nos enfants. Míado gbe ɖa ɖe mía viwo ta. Prier pour nos petits-fils. Ado gbe ɖa ɖe míaƒe mamavi kple Que le tɔgbuiaviwo Saint-Esprit ta. les dirige. Be gbɔgbɔ kɔkɔe nenye wo Que le kplɔla. Seigneur Saint-Esprit les Be dirige. gbɔgbɔ kɔkɔe ɖeka ko ne kplɔ wo. Intercède en faveur de tes enfants. Xɔ nya ɖe akɔ na viwo. Demande la conduite du Saint-Esprit dans leur vie. Bia gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe Prions, amekpɔkpɔ le prions, woƒe prions. Si agbewo tu me. n'as pas encore Do d'enfants, gbe ɖa ne wò ya vi ŋu kpɔ le asiwò tu hã. peux prier pour tes futurs enfants. Ado gbe ɖa ɖe viwo dzava su asiwò Prions, ta. prions, prions pour Do nos gbe ɖa, enfants. míado gbe ɖa, míado gbe ɖa ɖe Remets-les, mía viwo remets-les, ta. remets-les entre les mains Tsɔ wo du de Saint-Esprit. gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe asi me. Saint-Esprit de Dieu, Mawu ƒe gbɔgbɔ. je te bénis ce matin. Meyra wò le Je ŋdekanye. te loue, je te magnifie Medo wò ɖe dzi, pour la mesubɔ wò. vie, Akpe pour na la wò vie de nos enfants, ɖe mía viwo ƒe pour la agbe. vie de tous les enfants de cette Aƒetɔ église, Yehowa. pour la vie de nos amis, pour la vie des Bena enfants de nye wo nos amis, kplɔla. de nos Na nye wo relations. kplɔla, na nye wo Seigneur, kplɔla. prends contrôle, nous Jésus demandons Christ très ƒe humblement ŋkɔ me. À ce que le Aƒetɔ Saint-Esprit Yehowa, prenne contrôle de ta leur mɔ vie. na wo. Saint-Esprit de Dieu, dirige-les dans cette vie. Natsɔ wo awɔ le Dirige-les, mɔ ya me. dirige leurs pas. Yesu Kristo ƒe Saint-Esprit ŋkɔ de me. Dieu. Ewo Oh, katã nye nous te fotoa ƒe supplions. ɖoɖo. Je prends Bena contrôle. yeakplɔ Je woƒe prends agbe. contrôle. Yehowa, Je prends contrôle. agbe yawo le Satana wo Agbe yawo le kaka De la vie de yawo nos le enfants. asiwò me. Miele alevi De la vie de nos Agbe enfants. yawo le asiwò me. Seigneur et mon Dieu. Agbe yawo le Je asiwò te me. bénis, je te loue, je te magnifie pour leur vie. Je te bénis, je te loue, je te magnifie. Miele Yesu Plonge dans le sang. ƒe Je les plonge dans le sang. Tous les enfants de cette église. Akpe na wò. Tous les enfants de Miele cette église. ʋuame Je les plonge dans le sang. Miele Yesu ƒe ʋuame Je les protège dans le sang. Na Veille bo sur eux. sam Veille sur eux. hala Je les protège contre toute attaque de l'ennemi. Miele Yesu Toute ƒe attaque de l'ennemi dans cette ʋuame Ne Satana wo kaka Miele alevi la ƒe ʋuame Ne gbɔgbɔ wo kaka la Miele alevi la ƒe ʋuame Ne mami wo wo kaka la Mele alevi la ƒe ʋuame. Ah. Ne adze wo wo kaka la Mele alevi la ƒe ʋuame. Ne dzokatɔ wo wo kaka la Mele alevi la ƒe ʋuame. Ame vɔ̃ɖiwo wo kaka la Mele alevi la ƒe ʋuame. Miele ʋu la me Miele ʋua me Yes, Lord. Yes, Lord. Nous allons continuer dans la même optique. Míayi ɖe gbedodoɖa ma dzi. Tu vas parler sur la vie de tes enfants. Edza ƒo nu ɖe viwo ƒe agbe dzi. Tu vas dire de bonnes choses. Edza gblɔ nya nyuiwo. Tu vas parler sur leur vie, Edza ƒo nu ɖe woƒe agbe dzi. Disant que le bonheur et la grâce les Be accompagnent. dzɔgbenyui kple amenuveve ne Tu kplɔ wo vas ɖo. Prophétiser ce qui seront la tête et non Agblɔ nya la ɖi ɖe queue dans woƒe cette agbe dzi be nation. woanye ta womanye asike le Alléluia. dukɔ ya me o. Prie, prie, prie. Gblɔ Do nya ɖe gbe ɖa, do nya gbe nyui ɖa, ɖe do woƒe gbe ɖa. agbe dzi. Dzɔgbenyui Prophétise kple amenuveve ne dzo wo yome. Que le Fa bonheur nya et ɖe woƒe la agbe me. grâce Ele miɔmiɔ be l'accompagnent. fa nya ɖe woƒe agbe me. Satana wo kaka la Mele alevi la ƒe ʋuame. Na ame vɔ̃ɖiwo wo kaka la Mele alevi la ƒe ʋuame. Na dzetɔwo wo kaka la Mele alevi. Ame. Míele Yesu ƒe ʋua me. Míele ʋua me. Míele Yesu ƒe ʋua me. Na Abosam tsitre hã la. Mele Yesu ƒe ʋua me. Ne Satana wɔ kaka hã la, mele Alẽvi la ƒe ʋua me. Oh, ne Satana wɔ kaka hã la, Míele Alẽvi la ƒe ʋua me. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. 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 Ne le mía dome alo le kame. Si tu es au milieu de nous, tu nous suis en ligne Edzi le vem. Et tu as mal de cœur. Edzi le vem. Tu as mal de cœur. Ne be yeagbɔn yi dzi ale nu le Si tu veve veux respirer, tu sens se. mal. Edzi le vem. Tu as mal au cœur. Megblɔ na be nu meka nu ke ke dɔkitawo kpa o. Je te dis, peu importe ce que les médecins ont Yesu vu, nye dɔyɔla ƒe dɔyɔla. Jésus-Christ est le docteur Yesu des nye docteurs. dɔkitawo ƒe dɔkita. Il est le docteur des docteurs. Eʋuwo edziwo le vem le gaƒoƒo Tu ya as me. mal de cœur en ce Da asi ɖe moment. akɔta fi yi le lea. Impose ta main Da à asi ɖe ton cœur. akɔta. Ne Yesu waka asi o. Dirige Yesu ne ta yɔ main dɔ vers ta ŋdɔkanye ya. poitrine afin que Jésus te Nakpɔ guérisse gbɔ ce ɖe me. matin. Medo Pour que gbe ɖa le tu ŋdekanye aies du da alɔwo repos. ɖe dziwò Je dzi. prie pour toi. Da alɔ ɖe dziwò dzi. Mets Edzia ta ne main vo ma sur da ton alɔ ɖe cœur. dzi. Mets ta main sur ton cœur. Le Yesu. cœur qui te fait mal. Le gblɔ ne le wo nya me be. Jésus, tu m'as dit dans ta To parole. eƒe kaviwo me mi xɔ dɔyɔyɔ. Par tes maîtres, si nous sommes guéris. Medo gbe ɖa le gaƒoƒo Je ya me. prie en ce moment. Be viwo yi edzi le vẽ le gaƒoƒo Que ya me. ton enfant qui a mal de cœur en Ne ce gbɔn moment, yi dzia le veve sẽ le dzi me. s'il respire, il sent mal au dos, Nɔ au cœur. au Edzi. cœur. Alléluia. Amen. Yɔ dɔ eya ma. Guéris cette Do personne. wo dɔyɔsi ɖo ɖa. Envoie ta main de guérison. Do wo dɔyɔsi ɖo ɖa. Envoie ta main de guérison. Do wo dɔyɔsi ɖo ɖa. Envoie ta main de Na guérison. yɔ dɔ wò dɔla le gaƒoƒo ya Afin de me. guérir ton serviteur en ce Meka fi moment. yi ke wòle o. Peu importe l'endroit où il se Srã ya trouve, ma kpɔ. visite-le. Yesu ka asi wo le gaƒoƒo ya me. Jésus te touche Xɔ en wo ce moment. dɔyɔyɔ. Reçois ta Xɔ wo guérison. dɔyɔyɔ le gaƒoƒo Reçois ya me. ta guérison en ce moment. Yesu kpɔ wò. Jésus t'a vu. Yesu kpɔ wò vevesese. Jésus a vu ta Ekpɔ wò souffrance. vevesese. Il a vu ta souffrance. Metati o. Il ne sait pas, Eyɔ dɔ le gaƒoƒo ya me. il n'a pas résisté. Il t'a guéri en Dɔyɔyɔ ce ne ge ɖe moment. wò agbe me le Que gaƒoƒo la ya me. guérison s'empare de toi en Dɔyɔyɔ ce ne va moment. na wò. Que tu aies la Dɔyɔyɔ ne va na wò guérison. le gaƒoƒo ya me. Reçois ta Le guérison. Yesu Kristo Au ƒe nom ŋkɔ de me. Jésus. Papa akpe na wò. Père, merci. Bubu kple ŋutikɔkɔe na wò. Gloire et honneur à Dodo toi. ɖa dzi. Élévation à toi. Le Yesu Kristo Au nom ƒe de ŋkɔ me. Jésus. Hallelujah. Amen. Míado egbe ɖa ɖe hamea ta le gaƒoƒo Nous ya allons me. intercéder en faveur de l'Église. Yehowa ƒe kpɔtɔtɔ. Que la protection de Yehowa ƒe l'Éternel, kpɔtɔtɔ nenɔ yi dzi le ƒe bliboa katã que me. la protection de Yehowa l'Éternel ne se yi dzi repose eƒe sur toi. kpɔtɔtɔ nenɔ yi Toute kple eƒe l'année ƒomea durant. dzi le ƒe bliboa katã. Do gbe ɖa, do Que gbe la ɖa, do gbe ɖa. protection Yehowa ƒe de Dieu kpɔtɔtɔ. soit sur Yehowa ƒe tes kpɔtɔtɔ le enfants, wo ta yi kple famille, gbɔgbɔ katã me. tes mouvements, Yɔ Yehowa tes ƒe allers et kpɔtɔtɔ. Papa me do retours. gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. La Ɖe hame protection, bliboa la katã clôture ta. de Dieu. Tso viviwo dzi kaka kɔ ɖe tsitsiwo dzi. Be wò Depuis les kpɔtɔtɔ nenɔ wo dzi. petits jusqu'aux Wò vieillards. kpɔtɔtɔ, wò ametakpɔkpɔ. No doa wò ametakpɔkpɔ ne kplɔ wo ɖo. No gbɔbɔ wò ametakpɔkpɔ ne nɔ kple wo. Yesue. Yesu mi yɔ le gaƒoƒo ya me. Yesu wo ʋu ne tɔkpa do hamea. Wo ʋu ne tɔkpa do hamea. Tso asi hamea dzi. Tso asi hamea dzi. Tso viviwo dzi kaka kɔ ɖe tsitsiwo dzi. Woaƒe srɔ̃ɖeƒewo, woaƒe ƒomewo. Tso asi wo dzi eye nàve wo nu. Tso asi wo dzi eye nàve wo nu. Tso asi wo dzi eye nàve wo nu. Aƒetɔ, Aƒetɔ woe nye si tso. Wò ɖekae nye míaƒe xɔname. Wò ɖekae nye míaƒe xɔname. Wò ɖeka dzie míaƒe ŋku le. Papa, fi ɖe kpekpe ko wole. Wole ƒoe ƒo, wole dzi ƒo, wole ƒoe ƒo, wole dzi ƒo. Megblẽ wo ɖe asiwò me le gaƒoƒo ya me. Megblẽ wo ɖe asiwò me le gaƒoƒo ya me. Megblẽ wo ɖe asiwò me le gaƒoƒo ya me. Evɔ̃ ne gaƒo go wo. Evɔ̃ ne gaƒo go wo. O Yesu, wò si. Wò ʋu ne tɔkpa do wo. Wò ʋu ne tɔkpa do wo. Wò amenuveve ne do na wo. Wò amenuveve ne do na wo le gbeawo tso gbe. Wò amenuveve ne do na wo le gbeawo tso gbe. Wò amenuveve ne do na wo le gbeawo tso gbe. Wò amenuveve ne do na wo le gbeawo tso gbe. Wò amenuveve ne do na wo le gbeawo tso gbe. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Fofo mi da akpe nɔ mi kafo mi yrɔ mi do nu ɖa dzi. Bubu nenye tɔwò. Bubu nenye tɔwò. Nye kple míaɖo ŋku ame yiwo ne zɔ mɔ. Nous allons nous rappeler de ceux qui ont voyagé. Ame yiwo le dzadzraɖo be yewoazɔ mɔ le Ou bien keke yiwo ceux ava qui me. se préparent pour voyager dans les jours à venir. Eye míaɖo ŋku mía nɔviwo gbadagbawo dzi. Nous allons nous souvenir des militaires. Alléluia. Amen. Des Míado gbe soldats. ɖa. Be Yehowa ƒe asi ame yiwo zɔ mɔ kple ame yiwo le mɔ zɔm gbea. Prions. Yehowa ƒe asi sesẽ nenɔ wo dzi. Prions tous ensemble en Ye ƒe faveur asi de ceux woanɔ qui ont mía nɔvi voyagé gbadagbawo dzi. et ceux qui ont à cœur de voyager. Et souvenez-nous aussi des soldats dans le nom de Jésus. Nye Yehowa vana va wɔ aʋawɔla ɖe nye woe nye aʋawɔla si me kunu aʋawɔla ɖe nye woe nye aʋawɔla me kuna wo aʋawɔla ye ne nye woe nye aʋawɔla me kuna wo ha aʋawɔlawo kuna woe nye aʋawɔla si me kuna wo ye ye Yehowa vana va wɔ aʋawɔla ɖe nye woe nye aʋawɔla me kuna wo aʋawɔlawo kuna woe nye aʋawɔla si me kuna wo ye nye Yehowa vana va wɔ aʋawɔla ɖe nye woe nye aʋawɔla Edzo bibi be Mawu ye ne nye eho na nu kple ke eyo na dɔ kple ŋusẽ ate mawɔ nu sia nu edzo bibi edzo bibi be Mawu ne nye eho na nu kple ke eho na nu kple ke ate mawɔ nu sia nu edzo bibi edzo bibi be Mawu ne nye eho na nu kple ke edzo bibi bibi be Mawu ne nye eho na nu. Míado gbe ɖa ɖe mía nɔviwo ƒe dɔwɔƒewo ta. Nous allons prier en faveur de nos frères Et sur dossier leur lieu donc de là, on travail. a. Tout travail que tu effectues ou fais, Nu yiwo mídona go le dɔwɔƒewoa, tout ce que nous rencontrons dans les lieux de travail, vevesese kple nu ke mi mate gblɔ. Douleur et amertume qui est Tsitsi. Indicible, Alléluia. Míado gbe ɖa le gaƒo ya me. Haïssement et autres. Nous Dieu allons Yehowa ƒe prier en ce moment. La grâce Yehowa de ƒe l'Éternel. amenuveve nenɔ yi dzi. La grâce de l'Éternel soit sur Yehowa ƒe toi. ame bia amenuveve megado gbe ɖa ɖe ŋɖe kpekpe tɔ gblɔ be Yehowa Réclame ƒe la amenuveve nenɔ yi grâce. dzi. Réclame la grâce du Yehowa ƒe Seigneur. amenuveve amenuveve. La grâce de Fi ɖe kpekpe l'Éternel. yi le akpɔ amenuveve la Partout où tu amenuveve. te trouves, Amenuveve do gbe ɖa ɖe que la srɔ̃ ta, grâce do gbe te ɖa ɖe localise do gbe ɖa ɖe dans le nom srɔ̃ de ŋutsu ta. Jésus. Be le eƒe Prie dɔme pour nekpɔ ton mari, amenuveve. prie pour ta femme. Nekpɔ amenuveve. Que ta femme ou ton mari trouve grâce aux yeux des humains. Dans le nom de Jésus. Amenuveve tsona me wonata amenuveve ye miebia amenuveve tsona me penchinya amenuveve dolina nukona me amenuveve dena me lebame amenuveve tsona me wonata amenuveve ye mebia nusi me dzena wo ne wotsɔe na wa edɔ si me dze na wo si wotsɔe na woa esrɔ̃ si me dze na wo wotsɔe na woa. Amerika si me dze na wo, wokplɔ wo va. Woagblɔ be wove nuwo. Dukɔ si me dze na woyɔe na woa. Visa si me dze na wo si wotsui na woa. Hey, amenuveve trɔna ame ƒe ŋutinya. Amenuveve ɖɔlina nu ko na ame. Amenuveve ɖena ame le ba me. Amenuveve tsona ame wɔna ta. Amenuveve ye. Ah, amenuveve trɔna ame ƒe ŋutinya. Amenuveve ɖɔlina nu ko na ame. Amenuveve ɖena ame le ba me. Amenuveve tsona ame wɔna ta. Ame. Amenuveve ye me. Hey, edɔ si me dze na wo si woyɔe na woa. Ye woyɔna be amenuveve. Promotion si me dze na wo si wowɔe na woa. Ye woyɔna be amenuveve. Hey, evi si me dze na wo si wotsɔe na woa. Ye woyɔna be amenuveve. O nu siwo me dze na wo wowɔe na woa. Ye woyɔna be amenuveve. Amenuveve trɔna ame ƒe ŋutinya. Amenuveve ɖɔlina nu kɔ na ame. Amenuveve ɖena ame le ba me. Amenuveve tsɔna ame wɔna ta. Amenuveve ye. Amenuveve trɔna ame ƒe ŋutinya. Ɖɔlina nu kɔ na ame. Ɖena ame le ba me. Tsɔna ame wɔna ta. Amenuveve. Ye me ya. Levons nos mains, s'il vous plaît. Míakɔ míaƒe asiwo yi dzi míeɖe kuku. Gblɔ be Aƒetɔ Yesu, Dis Seigneur Jésus, nye agbe le asiwò me. Ma vie est dans tes mains. Nye yi kple gbɔgbɔ katã le asiwò me. Mes mouvements sont sous ton contrôle. Nye ƒomea ƒe agbe le asiwò me. Toute la vie de ma famille est entre tes mains. Vinyewo ƒe agbe le asiwò me. La vie de mes enfants y compris. Aƒetɔ, Seigneur, wò ŋku nenɔ mía dzi. Que tes yeux soient rivés sur nous. Kɔsiɖa bliboa katã, Toute la semaine durant, wò amekpɔkplɔ que ta guide nenɔ mía dzi. Soit sur nous. Dzɔ míaƒe afɔtoƒewo. Guide nos pas. Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe, Dieu Saint-Esprit, nye agbe le asiwò me. Ma vie est dans tes mains. Nyemegale agbe ne nye ŋutɔ ɖokuinye Je o. Ne vis plus pour moi-même. Tɔwòe menye. Je suis à toi. Kplɔm le nye mɔwo dzi. Dirige-moi dans mes sentiers Do ŋusẽ. Et encourage ma foi, Mehiã nunya fortifie-moi. Kple anyasa tso gbɔwò. J'ai besoin de l'intelligence, de la sagesse de ta part. Bla ali dzi nem. Ceins-moi les reins. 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 Aƒetɔ meda akpe na wò. Seigneur, je te remercie. Bubu nenye tɔwò. Honneur à toi. Dodoɖadzi nenye tɔwò. Gloire à toi. Aƒetɔ Yesu, Seigneur Jésus, akpe na wò. Merci à toi. Akpe na wò. Merci à toi. Be wò ʋu le tanye kpɔm. Parce que ton sang me Wò ʋu le protège. Ƒome bliboa katã ta kpɔm. Ton sang protège la famille tout entière. Mawu etɔ, Dieu le Père, Mawu evi, Dieu le Fils, Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe. Dieu le Saint-Esprit. Mi yra ŋdeka nye ya. Nous te bénissons ce matin. Bubu kple ŋutikɔkɔe nenye tɔ. Gloire et honneur à toi ce matin. Dodoɖadzi nenye tɔ ɖaa. Élévation à toi Le pour toujours. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ Au me. nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Yehowa ne yra mi. L'Éternel nous bénisse. Amen. Amen. Dimanche prochain, nous avons la Sainte Cène.